Leifur segja forráðamenn Mænuskaðastofnunar Íslands. Þeir hafa ýtt úr vör átaki sem miðar að því að vekja athygli alþjóða heilbrigðismálastofnunarinnar á mænuskaða í vonum að skipuleg leit að lækningu hefjist. Ímdum okkur að tveir karlmenn á svipuðum aldri hafi komið hingað á Borgarspítalann í dag. Annar greindur með krabbamein en hinn skaddaður á mænu eftir slys. Báðir hljóta sjálfsagt bestu hugsanlega læknismeðferð. Allt gert til að lækna þann með krabbameinið, en sami mænuskaðan, hann hlýtur að lokum endurhæfingu. Mænuskaðasamtök Íslands telja tímabært að breyta þessu og vilja að fólk sem með mænuskaða hljóti lækningu. When patients have a spinal cord injury, they'll stabilize the vertebral column, the bones in the neck, but most of the time nobody even goes near the spinal cord, and I think something must be done directly to the spinal cord if we're going to see any improvement in the future. Á þessu sjúkrahúsi á Indlandi hafa undanfærið við framkvæmdar 8 aðgerðir á fólki sem hlaut mænuskaða. Aðgerðirnar voru framkvæmdar innan við hálfu mánuði eftir slys og þótt skammt sé frá því liðið, lofar árangurinn góðu það sem af er. The earlier the patient comes to a hospital, the patient can be treated with some newer promising drugs, decompression, spinal stabilization, and as I just told you, with omentum transposition. The omentum transposition reduces scar formation and has yielded very good results in all experimental done so far. Mænuskaðastofnun Íslands greiddi fyrir aðgerðirnar og vill koma mænuskaða á dagskrá alþjóða heilbrigðismálastofnunarinnar. Vonin sú að stofnunin skipi sérfræðinganefnd sem fari yfir allar þær meðferðir og tilrauna meðferðir sem nú þekkjast og notfæri sér þekkinguna sem safnað hefur verið til að auka skilning og líkurnar á lækningu. Alþjóða heilbrigðismálastofnunin, hún flokkar mænuskaða sem orðfransskaða eða munaðarlaus skaði sem enginn hefur áhuga fyrir að finna lækningu við vegna þess að það enginn hvati á bakvið að það ekki fé, það enginn sem græðir. Og þar að leiðandi þá verður alþjóða samfélagið að taka höndum saman til þess að finna lækningu við mænuskaða og öðrum sjúkdómum sem að frjálsimarkaðan hagnast ekki á að finna lækningu við. Mænuskaðastofnun stendur nú fyrir átaki á Norðurlöndum í vonum að almenningur skrifi undir í bænaskjál sem færa á alþjóða heilbrigðisstofnuninni í byrjun næsta árs. Hægt að skrifa undir í bænaskjálið á vefsíðinni isci.is.